No es Pocoyo, ¿no? Es Pocoyo. Y yo le digo a Ayrton, ¿te gusta Pocoyo? ¿Pocoyo? ¿Qué es Pocoyo? Me dice con razón, Pocoyo. Los dos primitos, mira. A ti no te firmo. Es mentira, güey. Ya no importa. Oh, el Cristian. Mi hijo comiendo su rica mazamorra. Sino que parece que nunca se terminara. ¿No te has dado cuenta? Ah. Mira. Y tú has visto que lo estoy dando bien.